Rohingyalla good news etún ótottú zetúnor mazé nehí all Rohingya zedún asé beggún loi zagói foittó, ar noóito kile ezzonó no nizaitó, ar noóito kile nizor decór mazé nizoré ferek dito. Ehón 10 zon loi zaibóu, 1000 tái zaibóu, einlar mazé añára Rohingyalla bóli aró hóti asé dé yían aññí dekí farir. Ekkán Rohingya ókkolólla bóliyoré good news, ar boóut kiyé sad news bóli hoór. Kiyólla yián hoódde óile zedún nehí nizor koum Rohingya zati asé, itarálla bóli Arkan háli táigiyé goi. É Arkanor mazé aziya nizor wotónor mazé, nizor wotón Arkanor mazé zai nozaiyóre, nonizaiyóre, eilla nizor deccánoré háli gorí diyóre baade oinno zagar mazé zaibói hoódde hotá yiánoré bicí maincé ferecani gorér. Ar kessú maincé yiánor mazé becá-becí kúci óiye, nizor wotónot zai nofailleyó oinno ekkán kimoti zagar mazé zaiyóre nizor fuzzíain loiyóre cúndor gorí háibou hoódde hotá yiánoré itará tulí dóijje dé. Kiyán hoódde óile añárálla bóliyoré, Rohingya ókkolólla bóliyoré yián ekkán good news. Tóile aziya eilla ekkán hotá loiyóre házir óiyi, zeilla niki onorá fúinno diyó táibou, Bangladecóttu AK Abdul Momen hoódiyé, añárár jonab AK Abdul Momen hoóde íbar nizor muké hoódiyé, añárár loiyóre, UNHCR loiyóre agreement óigiyoi, añára Decemberor 8 tarík lóti manúic loiza cúru goijjúm. Tóile Bácon Sórottú foóila cúrur mazé 64 zon manúic loizaiyúm. Tóile yárfore ei bosór yiánor bútore mani ek bosóror mazé 1000 foijjonto mani añára manúic cóngko loizaiyúm en hoiyóre AK Abdul Momene hoói félaiyé. Tóile hás gorí onorá zedún niki community báiyain ókkol asó, Rohingya zonogocthí asó, onorá fottí ekzonottú yián buzá foribó dé, añáráttu hoikká zailé bála óibo dé. Tóile hás goríyoré onorá honókiyóre honókiyé buzáibar nái, hás gorí yián asé dé, ziyán niki añára nizor buzá loiyóre nize, añára nizor wotónot zailé hoilla óibo, ar eilla bidecór mazé itará yián fáisala kiyólla goijjé en hoódde óile, aziya zon zon fottí zon zon mani eilla óigiyoi dé bidecór mazé di feçáibolla hoi, bút, noó, sámma loiyóre ikká uikká mazé mara zadde yiánor sinta goríyoré edún. Toi eilla zedún niki koumolla báfa sinta gorédde manúic asé, báiyain asé, itará beggúne ódode yián loiyóre becá-becí sinta ókkol goijjé. Ziyán niki zedún niki Rohingya zonogocthí ókkol fúrai zargói, noó loi, sámma loi, áñçi, ikká uikká manúicor mani eilla cíkaror iín beggúnor báfiyoré UNHCR ottú ekkán mani eilla giya goijjé dé aziya e koum iín fúrai zaibói yían hoiyóre ódode mani ítara yó uggúa sinta báfona goijjé. Ar activist báiyain bóinain ókkole yó ítara bicí request gorónor zoriya nizor Rohingya zati ókkolóre nizor decór mazé loizai nofaillé yó eilla oinno ekkán kimoti dami zagar mazé loizailé nizor safety táibo dé yiánoré ítara buzí faijjé. Hás gorí añára fottí ekzone añáráttu hoikká zailé gom óibo dé hoilla nizor sinta nize goríyoré mani hár ekzone hár ekkánoré mani montú diba, ziyán niki murubbi ókkolóre ziyán sinta báfona goijjé. Hás gorí onorá añára zedún niki Rohingya zonogocthí así, añára nizor decóre félaiyóre zudi ki añára zargói dóile añárar dec yián zibonor mazé añára wafes nofaiyúm, ar añára decítta kúalai nofaijjúm. Eilla ekkán añáráttu ki ói zaibói yían hoódde óile, Rohingya eggúa zat accíl, zat íba ehón forái félaiyé nizor kiyóre bodoli félaiyé, mani ítara oinno oinno country ókkolor mazé loigiyói giyói, iín mani nizor deccán háli gorí di giyé goi. Hás gorí yián ekkán añárar itihas bonitó, añára nizor zagar mazé nize zaibolla kucíc goittám bóli, añára eilla añára nizor nizor súal ókkolóre gorítam bóli, añára nizor nizor zagar mazé añáráre loizai dibolla bóli, añáráttu oinno zonor háñcor mazé za noforibólla, yián request goittám bóli, añára nizor zagar mazé nize zaibolla bóliyoré eilla añáráttu beggúnottú demand gorá foittó. Hás gorí ehón zargá te te síra síra eilla eilla kiyór mani zaré loizate zargói yián hoiyóre íte zargá te te kúci óiye. Eilla hoódde óile nizor Rohingya zati zedún asé iínoré dé yar boóut age lóti 1 lak, 2 lak, 3 lak, 5 lak eilla eilla loizaibolla bóli toiyar óil Bangladecór sorkare añáráre dé nozaibólla zaito mani héddur rakkúare nodé. Toi ehónor mazé añáráre 50 zon, 60 zon gorí gorí eilla acár uore diyóre mani añára kiyán hoódde óile 20 zon loizaibó, 1000 hoctho faibó, eilla mazé añára nizor decót za óibo dé yián acá dahá.